Urankarira byiza. Mwiriwe canke mwaramutse, bakunze ba Black Media, bivana naho mudukurikira muherereye. Nkuko mubibona, turi kumwe n'umukinyi wa volleyball, Obe Engineer, abari inyuma ya kamera. Kandi baramutse, ndabaha ikaze muri kino kiganiro tugiye kuganira n'umukinyi wa volley. Atangura twidondora, natubwiye na equipe akinira. Ikaze kuri studio za Black Media. Murakoze, je nitwa Ishimwe Ange Daniela, nkaba nkinira équipe ya Les As. Tubasanze kuri Entente ho muriko murakorera imyimenyerezo mwitegurira urukino rwa kimwe ca kabiri gishiri ca nyuma, aho mugiye gukina na equipe ya Estetica. Ugerageje kuraba muri equipe muzokina ku munsi wa gatandatu, namba ntiheze, kuri parquet. Mugerageje kuraba muri equipe uno munsi, imyiteguro mubona ikiragenda gute? Imyiteguro kiragenda neza cane, two turageze kwitaba ama entraînement ata mukinyi n'umwe asiba, kugira turabe ko twoshobora gutsinda demi finale. Ego. Kugira ngo habeho ukwitanga ku mukinyi, harabaho ikintu ca motivation. Uno munsi mu burongozi bwa equipe, ako kantu ka motivation kare kugira ngo mushobore gutsinda equipe ya Estetica? Bon, motivation ya mbere ni uko uba ubikunda. Ico nico ca mbere kiza imbere ya vyose. Donc utabikunda, nta kintu na kimwe gishobora gukunda. Ica mbere ni uko ubikunda, hama ibindi biraza après. Nta yindi motivation irenze kubikunda, ndibaza. Kugira ugere ku rwego rw'aho ukinira equipe ikina première division mu bigeme, bien sûr hariho wagiye uraca. Uno munsi volleyball aho ugeze, wahereye hehe? Urugero ugezeko canke urugero ubona ko volleyball igezeko mu Burundi, ugerageje kuraba, urabona ko habaye gutera imbere canke habaye gusubira inyuma kuri volleyball? Se ku bwawe, kugira ugeze uno munsi aho ugerereye, wagiye uca hehe? Nizihe ngo ntambamyi wagiye uhura nazo? Donc, jewe équipe ya mbere nakiniyemwo ni équipe ya Les As. Kuva ntangura volleyball yo ngaho i Bujumbura, nashikiye muri Les As, sindahindura. Sigura ko narayikunze kandi niyo nzoguma. Hama ikindi naco ico mbona kuva je ntangura, donc quand même siho uko vyari ubwa mbere siko bimeze ubu, kubera ubu volleyball yo ngaha ikiratera imbere. Ego, kiratera imbere, kubera kare hari igihe wasanga nk'umukinyi umukuye mu yindi équipe, akaza nka équipe muri imwe, akaza nko ku buntu canke nyene wamuhaye ibintu bisanzwe. Mugabo ubu usanga nyene kurambwa nk'amafaranga ari nka plus de 2 millions. Urumva iriko iraza ku rundi rwego. Tugura umuntu azokura muri Les As azoriha miliyoni zirenga 5? Oh, pardon? Umuntu azokura muri Les As azoriha miliyoni? Tuza kuvugana navyumva raho. Hama washikiye ukina volleyball, eske uvuka muri famille bakina volleyball, canke kuvuze umaze imyaka irenga 4 muri Les As, watanguye ukina muri Les As nyene ukiri mutoya gushika kugera Oya, urugeze uno munsi? Nkiri- Ariko urafise aho wahereye ukiri mutoya? Nkiri muto nyine natanguye gukinira, narize ishure nigako, niyo natanguye gukinirako, ndakina mpejeje ishure nje kwiga université, nshashikira muri équipe yacu ya Les As, kugeza n'ubu niho nkiri. Equipe ya Les As uno munsi, abakinyi mufise bangana gute? Mubano hagati y'abagenzi ese uno munsi hoba hariho nk'akantu ukwezi guheze bashobora kubahereza kome nk'abakinyi, canke murafise ama contrat na equipe ya Les As? Donc twe uko bimeze, équipe yacu ntiduhembwa, ntabwo baduhemba, ariko quand même uri nk'umukinyi turafashanya hagati yacu. Je niba ari nk'ikintu nkeneye, ndashobora gusaba mugenzi wanje agifise, arashobora kukimpa. Ego, canke nyene turafashanya hagati yacu. Si kuvuga ngo ni ama contrat ngo turahembwa après y'ukwezi, oya, ariko nta kintu wo ukeneye wobura muri équipe ari ugifise. Turafashanya hagati yacu. Uno munsi uvuze ko hatabaho guhembwa, ariko tugerageje kuraba nko mu zindi discipline, ndavuga basket, football, hariho abakinyi bafise ama contrat bahembwa. Niki uno munsi musaba wabijejwe, ndavuga fédération, ubushikiranganji mu bujejwe harimo inkino n'imico kama, ndetse n'igihugu muri rusange, kugira ngo uno munsi umukinyi abeho arako kazi akora nkuko tubona abandi kababeshejeho, uko tubibona muri volleyball ndetse no hanze y'igihugu? Ni igiki kubwo ubona cokorwa kugira ngo uno munsi umukinyi akine kandi arakazi bimuhemba? Ico nosaba nuko bodufata mu mugongo, ababishoboye, abafise donc ama moyens ari hejuru yacu, bakaza badufata mu mugongo, bakadusponsoriza, bakitaho volleyball nkuko bitaho ama basket, kubera uriko uraraba volleyball sico kimwe na basketball, kubera basketball yoyo uriko uraraba dufate nk'ama prix batanga nko ku batsinze, sico kimwe nko muri volleyball. Bisigura ko muri basketball barayitaho gose, donc baronka ama sponsor menshi. Rero no muri volleyball abishoboye boza akadushigikira, agatanga amasponsor, ku buryo natwe ari nk'abatsinze bakaronka agashimwe karengeye ko twahora turonka, vyoba vyiza gusumba. Comme ça twoshobora kuja hamwe n'abandi, ugasanga volleyball iratubeshejeho nyene nk'ivyo. Ihangiro ryawe nirihe mu mukino wa volleyball? Ihangiro ry'iwanje, volleyball ndayikunda gose. Ikintu bon, nka ico mbona, ico nifuza nuko no kwibona ndi ku yindi level, donc nk'ibindi bihugu bintumako ngenda kubikinira, singume ngaha mu Burundi honyene. Mugiye gukina na équipe ya Les As, tubifurize amahirwe. Ariko imbere yuko tunasezerana, urubatse canke ntiwubatse? Oya, sindubaka. Tegekanya kubaka ryari? Hageze aho Imana izabishakira. Urakoze cyane, tugushimire. Yego, murakoze namwebwe. Mubandanye mugira imyiteguro myiza. Merci beaucoup.